Gak ada bosan-bosannya dengan cemilan satu ini. Hai bunda-bunda besti, pasti bunda-bunda udah sering kan lihat video aku masak cemilan satu ini. Ya gimana ya, cemilan ini salah satu cemilan favorit di keluarga kecilku. Bahan-bahannya juga gampang didapatkan, cara buatnya juga sangat mudah. Bisa dijadikan cemilan di kala sore hari, atau kalau makan malam lauknya udah habis, bisa dijadikan pengganti lauk untuk menemani makan malammu. Tara, bakwan jagung siap disantap, dibuat dengan cinta untuk yang tersayang.